Chyba to już będzie kolejny dosyć słaby track, bo kilka poprzednich mi wyszło aż jedną próbę tam chyba w każdym miałem i to teraz też na pierwszy raczej poprzestanie, raczej nie będę próbować więcej, bo zrobię jeden, lecę dalej. Znowu nie spasował mi tu średnio beat podrzucony przez algorytm. Teraz dziś ciężko mi na głowie teraz skupić się, a dobrze tu zacząłem i znowu teraz nie jest okej. Nie wiem jak nawijać, mam po coś takiego, co to kurwa jest. Czemu zapętlony tu jest w kółko jeden dźwięk? Czemu on nie przestaje? Nie, to nie jest to, czego oczekiwałem, czego chciałbym, bo